IFM News. IFM News. Price Watch. Idol Dennis, go! Yes, Idol Bernard, ako nag-gimas ka mga kitapor na gusto nga nagkang sa Bilbuya, alidamdamag, Idol Bernard. Yan, iti good news, kasi ko naman, dati rice importation, iti pa ng firma ni ako Presidente Marcos, iti rice importation, ket starting iti kalman for 60 days, dati ban, iti pa nagangkat, iti import ni rice, na kumusta ng epekto, iti local rice tayo, at nalakapelang Idol Bernard, iti presyo, actually bimaba iti 6 pesos per kilo, dati local rice. So, dating aday presyo iti 40 plus and 35. Apilin makakonakit adat supply namin iti bagas local rice iti iti commercial complex. So, ang naklase iti bagas, at papada na 6 pesos iti naglasan na, yan dati special rice na imported iti mag-ibusen ay Bernard, awang kan supply, awang kan pasimang siguro dati epektunan dati rice importation nga panakaiban na kailangan for the meantime. So nga sabihin kasi matulungan mo iti farmers iti probinsya iti Ilocos Norte. So hampay na narik na iti epekto iti importasyon iti bagas iti Ilocos Norte. Sana po ba presyo na ang kailangan masigurado yung tumibos na supply, bakit sundon, itiyak panagnato, ito matas, iti supply to farmers, iti adang milako, iti markado, iti asulot, iti lawag. Dati pa diket, dati 70 pesos per kilo, Idol Bernard, iti mag-ibusen. Dati basta iti mas na bagas, nag-balot, iti 70 pesos per kilo, special gas akunada, iti 70 per kilo, tapos iti presyo na. Ngayon, kung na dito yung laklako, kita basit supply dan sa mga inot ng tibos that is special rice, baka iti sumarunong alawas lang kahit may gusto ang tamang supply, may sanga nagturungan kayo, iti sirog, iti asendan, iti asulot tilaw. So iti agdama kahit hampay na narit na, iti epekto, iti panakaiban, iti importasyon ti bagas, iti pagila Pilipinas, iti siyang merkado dito ispirat ti sila. Iti tata, aramen.